sood riigilipule, vot! Mu isamaa, mu õnn ja rõõm, kui kaunis oled sa. Eile ja mina iial tean, see suure laia ilma peal, mis mul nii armas oleks ka. Sa oled mind ju sünnitanud ja üles kasvatanud. Sind tänan mina alati ja jään sul truuiks surmani. Mul kõige armsam oled sa. Ja võtku rohkest õnnista, mis iial ette võtad sa, mu kallis isamaa. Kallid kaasmaalased, kallis Eestimaa. Täna hommikune ärevus ärkamise hetkest pisikene. Mõte selle väikese maa peale ja siis mõte kaugesse aega tagasi, sinna aega, kus vist enamus meist ei olnud, aega 95 aastat tagasi. Mõte sellesse, milline ärevus voolas üle maa. Me oleme iseseisvad. Me oleme ise, lõpuks ometigi. Kõik need võõrad väed ja võimud, mis on üle Eestimaa ratsutanud läbi aegade. Ühed tulnud, teised läinud, jaganud tükke siit-sealt, rabanud kus saab ja siis järsku me oleme ise. Kas ainult vabadus? Ei, lisaks ka vastutus. Vabadus, mille nimel võideldi, verd valati. Ja selle saavutuseks vastutus, kuidas olla ise, kuidas ise hakkama saada. Võitluse julgus on suur julgus. Mehed sõjaväevormides, kes siin seisavad, teavad seda meist paremini. Sama hästi teavad seda kõik need, kes siin teistkordsel Eesti vabaks saamisel ennast sirgu ajasid ja vajaduse korral kas Tallinna või mõnda muu koha poole suundusid. Nüüd on meil julgus, mida me peame hoidma, mis on meile pärandatud nende põlvede poolt. Julgus vastutada ja hoida seda iseseisvust. Ma usun, et meil kõigil jätkub seda ja ma usun, et me saame seda üheskoos kasvatada. Aina suuremaks, aina tugevamaks. Mille nimel? Selle ilusa maa nimel, nende laste nimel, kõige selle kena nimel, mis on siin väikses Eestis olemas. Palju õnne Eesti Vabariigile, palju õnne kõigile meie väikse armsa kodulinna kodanikele Eesti Vabariigi sünnipäeva puhul. Elagu Eesti! Tere hommikut, armas Paide ja Järvamaa rahvas. Tere hommikut, härra linnapea. Tere hommikut, proua maavanem. Meie tänane lipuheiskajate valik on teadlik.
Ühises rivis Kaitseliit ja linnavalitsus, Naiskodukaitse ja Päästeamet, kodutütred, noorkotkad ja politsei. See sümboliseerib meie inimeste ühtsust, meie ühist arusaamist vajadusest koostööd teha. Seda selleks, et Paides ja Järvamaal koostöö alati hästi sujuks. Me ei peaks igat lepingut notari juures templiga kinnitada. Piisab kõigest sõnast. Kahjuks on maailma jätkuvalt väga sõjakas. Paar aastat tagasi alanud Araabia kevad pole sealmail midagi paremaks muutnud. Egiptuses käärib endiselt, Süürias käib täiemahuline kodusõda ja hukkunud on 10 korda rohkem kui Eesti vabadussõjas. Sõjaväelasena pean ma ikka ja jälle meenutama kuulsa Prantsuse väejuhi ja poliitiku Napoleoni sõnu. Rahvas, kes ei taha toita oma väge, peab varsti hakkama toitma võõrast väge. Eesti riik on olnud okupeeritud 50 aastat ja toitnud võõrast väge. Seda enam peaksime oma riigist hoolima, eriti olukorras, kus meie idapoolne naaber muskleid näitab ja endise NSV Liidu alasid ähvardab pehme jõu kasutamisega. Venemaa ei tunnista ju Eesti okupeerimist, ei Tartu rahu ega Eesti riigi järjepidevust. Mõned päevad tagasi ütles üks Ameerika kindral, kommenteerides Euroopa riikide eelarveid. Nende riikide eelarvekärped kaitsekulutuste vallas on jõudnud olukorda, kus seavad ohtu nende riikide kaitsevõime. Ka Eesti riigil oleks selle kaitsekuludele mineva 2%-ga palju muud head teha, kuid me peame olema realistiks. Õnneks annab ka ülemaailmne majanduskriis nõrgenemise märke ja Eesti majandus tundub ühe parima taastujana. Eks selles ole oma osa kõikidel Eesti inimestel, ka nendel, kes jalgadega hääletavad, sest eks nendegi maksuraha või kulutusi laekub Eestisse. Häbi peaks olema ka nendel ettevõtjatel, kes väidavad, et tuhandete töötuste hulgast ei leia tööjõudu. Vaadake peeglisse ja küsige, miks? Kas ma ise teeksin selle raha eest sellistes tingimustes sellist tööd? Meil ei ole teist Eestit. Me oleme elanud siin juba 7000 aastat ja kõikide meie kohus on hoida seda jupikest maad Läänemere kaldal järglastele järgmiseks 7000 aastaks. Selleks peame aitama neid, kes meist nõrgemad, õpetama neid, kes seda vajavad ja elama üksmeeles ja koostöös. Just nii, nagu päikesetõusu lipu heiskamisel. Aga elame üks päev korraga. Täna peame kõik pidu. Täna peame sinimustvalgete lippude all Eesti Vabariigi sünnipäeva. Kuid ärme unusta ka neid, kes meie pidupäeva nimel oma kõige kallima, oma elu ohverdasid. Selleks palun kõiki usutunnistusest hoolimata osalema langenutele austuse avaldamise kirikus ja vanakultuurimaa juures. Austatud Paide ja Järvamaa rahvas, ilusat sünnipäeva teile kõikidele!